Énɛ́ lobɔ un lɛ́ ɖó jǒnɔ ɖěvo bó ɖo yǐyí wɛ, Dah Mɛwú Kpɔcɛjí Rabi Tan. É ko ɖo akpá ce fí ɖó é ɖɔ Dah ɔ́, Rabi Tan ɔ́ ná jɛ jí jɛ́n wɛ, jɛ́n wɛ, jɛ́n wɛ ɖó Dah, un kan xwé byɔ́. Ná din ma. É mɔ̌ wɛ. É ɖó ná jɛ jí jɛ́n wɛ. É ná jɛ jí. É nyɔ́. Énɛ́ é ná cɛ nú mi, mi kú abɔ. Bɔ Dah é ɖokpó wɛ wá mɛ, lo ɔ́ mɛ e kpó é kpó ka wá din é ɔ́, mɛ ɔ́ Fɔngbe ɔ́ din ɔ́ xo wɛ. Ɖó to gúdo dɔ̌n wɛ é gosín. Zojagě gbedótɔ́ lɛ́ɛ wɛ. Nǎjínɔ Dolores wɛ é nɔ nyí. Dolores. Oui. Kú abɔ. Mi kú dó zǎnzǎn, tata. Je l'ai bien dit. Ah, énɛ́, mi se din mɛ, é dó gbe mɛ bǐ mɛ. Énɛ́, é ɖɔ mi kú dó zǎnzǎn. Éo. C'est bien. Félicitations. Merci. Énɛ́ hǔn cóbónú ná jɛ xókanbyɔ́ Dah jí ɔ́, mǐ ná yi ajɔ̌gbasá kléwún hwɛ̌ lobɔ nǔ e yǒ ná bló wɛ bó dó wá fí din é ɔ́, mǐ ná yi kpɔ́n kléwún, mǐ ná ɖótó kpɛɖé. Bien-aimés fonctionnaires, artisans, commerçants, chefs d'entreprise, bienvenue en 2024. Mais savez-vous que vous avez l'obligation de réussir en cette année ? Savez-vous également que vous portez les gènes de vos ancêtres ? Savez-vous enfin que les gènes de vos ancêtres concourent à votre réussite ou non ? Afin de vous aider à vous défaire des malédictions ancestrales et de vous aider à impulser votre réussite, le voyant astrologue international Dah Mewou Kpotchedji Rabi Tan et la psychogénéalogiste française Maria Dolores Sanchez vous invitent à un séminaire spirituel et psychogénéalogique sur les thèmes ci-après : se défaire des douleurs ancestrales pour mieux vivre, passer de la malédiction à la bénédiction, profiter de sa richesse financière. Nos deux experts vous proposent un regard croisé Afrique-Europe et vous donneront des outils pour vous sortir de certains problèmes, éclairés par l'astrologie et par la psychogénéalogie. Le présent séminaire aura lieu le samedi 20 janvier 2024 dans la salle des fêtes de la mairie d'Abomey-Calavi à partir de 9h09 précises. Pour tout renseignement, contactez le +229 94 33 78 78. Énɛ́, Dah Rabi Tan, Dah Kpɔcɛjí Mɛwú. Midɛɛ gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ wɛ mi nyí. Gbɛtɔ́ ɖé ná ɖe din lobo afɔ nyɔ́ nukɔntɔn ɖé ɖo mimɔ wɛ é, ɖo hwenu su ɔ́ jí é. Mi ná lɛ́ sɔ́ miɖée sɔ́ xwlé yě hwɛ̌. É nyɔ́, mǐ dó gbe nú mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɖo hwenu su jí lɛ́ɛ bǐ, bó ná byɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Xwe yɔ̌yɔ́ mɛ mǐ byɔ́ ɔ́ ní nyí awǎjijɛ sín xwe nú mǐ mɛ bǐ. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Dah Mewou Kpɔcɛjí Rabi Tan, nǔmɔtɔ́ gbigbɔmɛ tɔn wɛ mì. Jigbezán mɛ tɔn wɛ un ka nɔ kan. Un tunwun jigbezán towe jɛ́n wɛ ɔ́, du e jí a gbɔn bó wá gbɛ mɛ ɔ́, mǐ nɔ kan énɛ́ ɔ́ nú mɛ bó nɔ sɔ́ mɛ ɖó ali jí. Azɔ̌ e mǐ nɔ wa ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́. Énɛ́ lobɔ égbé din ɔ́ mi wá hwenu su jí, bó ɖɔ lé mi ɖó xó ɖé, wɛn ɖagbe ɖé, lobo ná dó nú hwenu su xɔ́ntɔn lɛ́ɛ. Nǔ ɖě tɛ́ ka nyí mɔ̌? Nǔgbó wɛ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó sunzán e wá yi bó nyí mois d'octobre, novembre ɔ́, un yi yovótomɛ. Yovótomɛ un yi ɔ́, un bló séminaire ɖo dɔ̌n. Mɛ kpó nyɛ kpó wɛ ka bló séminaire ɔ́, nǎjínɔ e è nɔ ylɔ́ Maria Dolores ɔ́, nyɛ kpó é kpó wɛ bló séminaire mɔ̌kɔtɔn. Bɔ séminaire énɛ́ ɔ́ ɖě mǐ ka bló ɔ́, un wá mɔ ɖɔ jí ɖó é nyí nǔjɔnǔ ɖé, bɔ toví tosi e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, è yí wǎn ná, bó ko ɖo le tɔn ɖu wɛ. É bló azɔn wegɔ́ nɛ́ mǐ ɖo bǐbló wɛ nɛ́ mɛ, ɖó mǐ bló ɖokpó ɖo mai mɛ, bó lɛ́ wá bló ɖokpó ɖo octobre mɛ. Un ka kpɔ́n káká ɖɔ a, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖagbe énɛ́ ɔ́ din ɔ́, mǐ ná jó dó dɔ̌n kɛ́ɖɛ́ wɛ a? Éeǒ, mǐ ná bló ɖo Benɛ́ɛ to mɛ ɖésú. Hǔn é wɛ un wá ɖɔ nú Maria Dolores bɔ é yí gbe bó jɛ te, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn mǐ ɖɔ mǐ ná bló nú toví tosi lɛ́ɛ. Nǔtɛ́ ka wɛ? Mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǎjínɔ e ɖo fí ɔ́, éyɛ́ ɔ́, nǔ e tunwun ɔ́, nǔ e kplɔ́n wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mɛ mǐtɔn e gosín fí lɛ́ɛ ɔ́, mɛ mǐtɔn e ɖó médium yɛ nyí, mɛ e gosín fí lɛ́ɛ é nɔ ɖɔ xó xá yě. Ah, mɛ e ko nyí matíntɔ́ lɛ́ɛ é wɛ mɛ. Mɛ e ko nyí matíntɔ́, alǐndɔn yětɔn ɔ́, éyɛ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n bó nɔ ɖɔ xó xá yě. Bɔ mɛ towe kú din ɔ́, é hɛn ná ylɔ́ bó ná ɖɔ xó xá ɛ. Bɔ xó e ɖɔ mɛ ɔ́ ɖe é gló ɔ́, é si jó agbaza éyɛ́ tɔn dó, bɔ mɛ ɔ́ ná ɖɔ xó gbɔn éyɛ́ mɛ. Bɔ a mɔ ɖɔ jí mɛ ce lě ɖíe ɖo xó ɖɔ wɛ, bɔ é ná ɖo xó ɖɔ nú we wɛ, é ɖó hlɔ̌nhlɔ́n mɔ̌kɔtɔn. Có ɔ́, é ka lɛ́ vɔ́ wá nyí ɖɔ jí ɖó mǐ lɛ́ wá byɔ́ mǐ mɛ ɖě kpaa, é lɛ́ wá ɖɔ jí ɖó nǔɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ lɛ́ wa nú mi. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ gěgé tíin bɔ mǐ nɔ wá mɔ ɖo gbɛ mɛ fí, bɔ é nɔ nyí ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́, dǎgbó dǎgbó mǐtɔn lɛ́ɛ ko mɔ wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ kpɔ́n wɛ zɔ́n. Bɔ é nɔ wá byɔ́ hun mǐtɔn mɛ. Bɔ yovo lɛ́ɛ ɖésú wɛ yě démontrer ɖɔ jí ɖó é nɔ wá nyí ɖɔ jí ɖó ényí xomɛsin ɖé wɛ ɖo dǎgbó towe jí ɔ́, xomɛsin mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nɔ wá mɔ ɖo vǐ ɖé lɛ́ɛ jí. Ényí ɖɔ jí adǎn ɖé wɛ gbo dǎgbó towe ɔ́, adǎn mɔ̌kɔtɔn è nɔ lɛ́ wá mɔ ɖo vǐ ɖé lɛ́ɛ jí. É si nyí ɖɔ jí ɖó nɔ mitɔn alo tánti mitɔn alo grand-maman mitɔn ɖé, bɔ éyɛ́ ɔ́, jikú jɛ́n nɔ ji. Jikú jɛ́n nɔ ji, é si ji atɔn, ɛnɛ bɔ bǐ xwíí ná kú có atɔ́ngɔ́ ná gán, bɔ vǐ ɖé nɔ wá sɔ́ alɔ mɔ̌kɔtɔn. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, nǔ e nǔ nyí ná kan, bó nɔ nyí avǐ nú mǐ. Nǔ e nyí nǔ nylakan bɔ dǎgbó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è jó dó nú mǐ ɔ́, ɖó le wɛ bɔ mǐ nɔ ɖu. Ényí ɖagbe tɔn a ɖu, nyanya tɔn ɖésú a ɖu. Nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bɔ nyanya ɔ́, mǐ ná ɖe sín gbɛzán mǐtɔn mɛ? Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bɔ nyanya ɔ́, è nǎ ɖe sín ali mǐtɔn jí, bɔ bɛ́ sín mǐdɛɛ jí káká sɔ́ yi vǐ e bɔ ɖó mǐ wú lɛ́ɛ, mɛ e ma sɔ́ ná mɔ wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn ǎ? Azɔ̌ énɛ́ ɔ́, é nɔ bló. Bɔ azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é wɛ è ylɔ́ ɖɔ se défaire des douleurs ancestrales. Nǔ e ko nyí wǔvɛ́, bɔ mǐ mɔ ɖɔ wǔvɛ́ wɛ ɔ́, mǐ ná ɖe mǐɖée sín mɛ, bɔ ɖagbe ɔ́, mǐ ná jɛ ɖagbe ɔ́ sín le ɖu jí. É gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, nǔ wegɔ́ ɖě lɛ́ɛ ɖɔ mǐ ná lɛ́ kɛ nu ɖ'é jí ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nudó gbɛtɔ́ tɔn. Mǐ wá gbɛ mɛ fí ɔ́, Mawu ɔ́ sì ná mǐ ɖagbe ɔ́ bǐ xwíí, cóbɔ gbɛtɔ́ ka hɛn ná gbɛ́ ɖɔ jí ɖó ɖagbe towe a mɔ é ná vɛ́ wǔ, bɔ nudó gbɛtɔ́ tɔn nɔ ɖ'é mɛ azě bo. É nɔ lɛ́ vɔ́ nyí mǐ ɖésú sín nǔ walɔ mǐtɔn, bɔ énɛ́ ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ de la malédiction à la bénédiction. A nǎ gosín nudó mɛ bó ná byɔ́ ɖagbe mɛ. Nǔ atɔngɔ́ ɖě jí é ɖɔ mǐ ná ɖɔ xó dó bɔ mɔ lɔ jí nǔ énɛ́ ɔ́, nǔ kpataki ɔ́ wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Nyɔ̌ná e nyí towe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé a ɖǒ ná ɖu le tɔn. Nɛ̌ mǐ ka ná nɔ jɛ tagba? Mi kpɔ́n ɖě mi nɔ fɔ́n zǎn bó nɔ wá fí gbɔn ɔ́, bɔ a fɔ́n zǎn bó ná wá fí bó ná jɛ tagba énɛ́ ɔ́ bǐ, bɔ è sɔ́ salaire nú we káká dǎ 10 ɔ́, salaire ko nɔ vɔ. È sɔ́ nú we 5 ɔ́, 6, 7 ɔ́ ko vɔ. Salaire ko nɔ vɔ bɔ è nɔ kanbyɔ́ mɛɖé ɖɔ étɛ́ ka wɛ? A jɛ fí ɖé è nǎ ɖɔ nú we ɖɔ tɔxɔ́sú wɛ, è nǎ ɖɔ lě wɛ. É ɖɔ éeǒ, é kún nyí énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ó mɛ. Ɖɔ mǐ tunwun nǔ e nɔ zɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ a jí. É nɔ wá jɛ bɔ é nɔ nyí ɖɔ jí ɖó dǎgbó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è ko gba acɛ ɖé ɖó mɛɖé wú, è ko nya akwɛ́ ɖo mɛɖé sí bó gbɛ́ súsú, è ko xɔ nǔ ɖo mɛɖé sí bó gbɛ́ súsú, akwɛ́ mɛɖé tɔn ko cí kɔ nú yě. Bɔ é yí kpó akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn kpó, é yí kpó axɔ́ énɛ́ ɔ́ kpó. Hwenu e dǎgbó towe yí kpó axɔ́ kpó ɔ́, mɛ̌ ka ná sú axɔ́ énɛ́ ɔ́? Hwɛ jɛ́n ná sú axɔ́ énɛ́ ɔ́. Hwenɛ́nu é nɔ wá nyí ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ akwɛ́ lě ɔ́, ɖě ko nyí ɖɔ jí ɖó mɛ ɖě ɖu axɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖésú ma sɔ́ gbɛ mɛ fí ǎ, é nɔ yí akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn sín mǐ sí. Bɔ hwenɛ́nu a nǎ ɖo axɔ́ énɛ́ ɔ́ sú wɛ sans ma tunwun. Hǔn azɔ̌ ɖé ɖe ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ wa, bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ hwenu ɔ́, é wěma kpowun wɛ mɛ, bɔ é ɖɔ wěma bɔ è nɔ wlán wěma énɛ́, a wlán wěma énɛ́ ɔ́ bó ná sɛ́ wěma énɛ́ ɔ́ sɛ́ dó mɛ e ko nyí mɛ bɔ dǎgbó towe lɛ́ɛ ko ɖu axɔ́ ɖé dó ɔ́, è nǎ ɖɔ jí mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn sɛ́ dó wɛ ɖo alǐndɔ̌n. Bɔ è ɖo sísɛ́ dó yě wɛ ɔ́, è sɔ́ ɖó enveloppe mɛ ɔ́, è nǎ sɔ́ kpɔ́nwun 20 ɖokpó ɖ'é jí. Kpɔ́nwun 20 mǐtɔn yɔ̌yɔ́ ɖé ma ɖu kpɔ́n ǎ bɔ é gosín banque ɔ́, è nǎ sɔ́ ɖ'é jí, bɔ è nǎ sɔ́ ɖó enveloppe mɛ. Bɔ atín ɖé ɖe bɔ è nɔ yi sɔ́ ɖo atín énɛ́ ɔ́ sá, a nǎ kun do bó ná sɔ́ ɖo atín énɛ́ ɔ́ sá. Nǔ mɔ̌kɔtɔn é ɖɔ mǐ ná bló. Ɖó mi ná mɔ ɖɔ jí gbɛtɔ́ ná tíin din bó ná ɖo mǐ kpɔ́n wɛ, bó sì nyí alǎja mɔ̌. Bɔ é ná nyí ɖɔ jí ɖó grand-maman tɔn wɛ ko sa nǔ ɖo fínɛ́, bó jó tɛnmɛ énɛ́ ɔ́ dó nú nɔ tɔn, bɔ nɔ tɔn wá ɖo sisa. Éyɛ́ égbé jɛ́n éyɛ́ ka sisa, é ɖo le tímɔ wɛ, é ɖo tímɔ wɛ ǎ. É tunwun nú grand-maman, é tunwun axɔ́ nabí ɖě ko ɖu ɖ'ayǐ ɔ́ a? Avɔ nabí ɖě ko yi bó ma kpé wú bó sú akwɛ́ tɔn bó ɖidó ɔ́, a ɖo sisa égbé a ɖo súsú wɛ. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bó ná sú axɔ́ énɛ́ ɔ́, bɔ ya énɛ́ ɔ́ mǐ ma sɔ́ ná ji ǎ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn e nǔ e mǐ sɔ́ ɖó te, bɔ é ɖɔ émí ná bló ɖo samedi énɛ́ ɔ́, bɔ mɛ ɖěbǔ hɛn ná wá bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Hǔn nǔ e tún un kplá ɛ wá to mɛ fí bɔ nyɔ̌ná énɛ́ ɔ́ é ná má xá toví tosi e nyí Benɛ́ɛ toví lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́. Énɛ́ hǔn nǔ ɔ́, énɛ́ din ɔ́, síbígbe jǎwe bó ná nyí azǎn 20gɔ́ é ɔ́, 20. Samedi 20 ɖě jǎwe ɔ́, bɛ́ sín gan 9 mɛ dín cɛ́jú 9 ɖo nɔ élɔ́ Káláví, mairie Káláví tɔn sín xɔ ɖaxó fí e è nɔ ɖu xwe ɖe ɖo fínɛ́ ɔ́, salle des fêtes ɔ́, fínɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖe ɖe. Hǔn mǐ ná ɖɔ nú mɛ bǐ kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ sɔ́ nǔ bó wá. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǎjínɔ élɔ́ ɔ́, mɛɖé wɛ bɔ mǐ ná dó gbe n'i ɖó étɛ́ wútu? Nǔ énɛ́ ɔ́ ɖě mǐ bló ɖo yovótomɛ ɔ́, mi mɔ nǔ vovo atɔn ɖɔ mɛ. Nǔ ɖokpó ní mǐ ja bló, mi tunwun nabí è nɔ yí ɔ́ a? 150 euros. É wɛ mɛ ɖokpó nɔ sú. 150 euros é ɖo 90 000 bló wɛ. A ɖo fí. Ɖo fí. Atɔn lɛ́ɛ ɔ́ bló nabí? Ó ɖo près de 270 000 bló wɛ. Bɔ un ka ɖɔ n'i ɖɔ, un ɖɔ nǎjínɔ, énɛ́ ɔ́ sì wá to mɛ fí ǎ mɛ. Bɔ é kpɔ́n káká, un ɖɔ nǔ e mǐ ná bló ɔ́, kɛnklɛ́n bó sɔ́ ɖó caki 30. Bɛ́ yi gbe. Caki 30. Ɖagbe wɛ wa nú mì a? Un ko lɛ́ gán. Hǔn caki 30 é wɛ mɛ e ná wá fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí è nǎ sú bó ná wá ɖu le mɔ̌kɔtɔn. È nǎ kanbyɔ́ yěɖée ɖɔ jí a, bɔ dǎ mɛ wɔ ká wá xɔ sá, étɛ́ yɛ ka já ná mǐ, étɛ́ yɛ ka ná hɛn wá nú mǐ? Mǐ ná ɖɔ nyi yě ɖɔ jí ɖó tata, mi ka mɔ mɛɖé xɔ kisɛ́ ɖó lan tɔn wútu kpɔ́n a? Étɛ́ wútu wɛ è nɔ xɔ kisɛ́? Gbe tɔn wútu wɛ. Tomɛxɔ́sú la ɖě nɔ xɔ kisɛ́ ɖó lan tɔn wú ǎ. Gbe tɔn wú wɛ. Un ɖó poudre bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ gbe ce wú. Poudre énɛ́ azɔn ɔ́ caki 20 wɛ nɔ bló nyi mɛ. Mɛ a ɖi ɖɔ poudre énɛ́ zǎnzǎn bɔ wɛ jɛ xó fí ɖé bó ɖɔ xó ɖé ɔ́, gbe towe ná nyɔ́ se. Ɖó gbe mǐtɔn e nɔ zɔ́n bɔ è nɔ yí wǎn nú mì. Gbe mǐtɔn e nɔ zɔ́n bɔ è gbɛ́ wǎn nú mì. Gbe mǐtɔn e nɔ zɔ́n bɔ è nɔ sɔ́ mǐ su. Zǎnzǎn tɛɛn, yě mɛ e ná wá fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, poudre énɛ́ ɔ́ un ko gú din, bɔ è wǎ nǎ ná poudre ɔ́ mɛ ɖokpó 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 bɔ é ná ɖo hlɔ̌ba mɛ. Zǎnzǎn tɛɛn ní a fɔ́n, è nɔ sɔ́ alɔví gbɛɖiga, bó nɔ sɔ́ ɖó ɖɛ̌ ta, bó nɔ sɔ́ ɖó poudre ɔ́ mɛ bó nɔ ɖiɖɔ, bó nɔ ɖɔ tomɛxɔ́sú la ɖě. nɔ xɔ kisɛ ɖó lan tɔn wú, agbe ce wú. Ee nɛ, bɔ gbe towe wú ɔ́, ɖagbe ná tín nú we. Xwe e mɛ mǐ ɖe ɔ́, ɖagbe ná tín nú we. A ɖɔ xó ɖo fí ɖé, a byɔ́ nǔɖé ɖo fí ɖé, a ba nǔɖé ɖo fí ɖé ɔ́, Mawu gbɛɖótɔ́ ɖésú azǎn bó byɔ́ nǔ ɔ́, é ná ná we. Hǔn nú mɔ̌kɔtɔn ɔ́, poudre nyɛ ɖó bó ná ná yě ɔ́ nɛ́. Éyɛ́ ka lɛ́ vɔ́ hɛn encens ɖé lɛ́ɛ wá. Bó lɛ́ ɖɔ jí ɖó, é kún nyí ɖɔ jí ɖó émí ná kplɔ́n nǔ yě kɛlɛ, émí ná ɖe yě sín kan mɛ kɛ bó ná jó yě dó wɛ ó. Ɖɔ jí mɛ ɖé lɛ́ɛ hɛn 5000 wá xɔsá fínɛ́ ɔ́, encens ɖé lɛ́ɛ tín bɔ é hɛn wá. Bɔ encens énɛ́ ɔ́, ní a jɛ títá jí ɖo xɔsá, alo títá ɖo boutique towe mɛ, alo títá ɖo atelier towe mɛ ɔ́, client sixú ɖo fínɛ́ ǎ. Hǔn nú mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwí ɖo fínɛ́ bɔ mi ná mɔ yi ɖo gbenɛgbe. Poudre nyɛ tɔn ɔ́, é sɔ́ nyí ɖɔ è nǎ sú akwɛ́ ɖé wɛ ǎ mɛ. É wɛ nyɛ ná ná mɛ ɖě. Poudre ɔ́ un ka ɖɔ ní mɛɖé ja zɔn ɔ́, 10000 é wɛ nɔ bló nyí. Mɛ e ka ná wá fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nyɛ ná ná yě poudre énɛ́ ɔ́, bó ná dó ɖu xwe ná nú yě. Bɔ 2024 è nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó émí zán poudre ɖé nǔgbó bó byɔ́ bó ɖo xwe ɔ́ mɛ ná. É nyɔ́, daa Mɛwu Rabitana, é ná cɛ nú mi ɖésúnɔ. Nǎjinɔ e kpó mǐ kpó ɖo kpɔ́ ɖo fí din ɔ́, nǎjinɔ Maria Dolores. Maria Dolores Sanchez. Sanchez. C'est ça, Sanchez, voilà. Alors, vous êtes arrivés. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi ná dó zojagě gbe kpɛɖé mɛ. É ná ɖɔ xó kpɛɖé bɔ mi lɔ mi ná se. Alors, vous allez dire un mot à nos téléspectateurs. C'est vrai, l'émission est en langue fongbe, en langue fon. Mais je ne parle pas. Vous, voilà, vous ne pouvez pas parler français. Alors, qu'avez-vous à dire à nos téléspectateurs concernant ce séminaire que vous voulez faire ? Bien, déjà que je suis très heureuse d'être ici parmi vous et de pouvoir partager avec les téléspectateurs ce que nous faisons. Surtout sachant que ce séminaire s'adresse à eux pour leur partager, leur enseigner, leur transmettre des outils pour se défaire de problématiques, mais qui sont ancestrales, donc inconnues d'eux-mêmes, pour arriver à accéder à la richesse, pour arriver à avoir des amours heureuses, pour arriver à se sentir bien dans la vie en général, avoir du travail, etc. Parce que toutes les problématiques qui existent, en fait, ont une origine sur plusieurs générations, une origine ancestrale qui remonte à l'histoire même de l'esclavage. Et cette histoire de l'esclavage n'a pas été résolue. C'est pas parce qu'une loi a dit on arrête l'esclavage qu'aussitôt les souffrances disparaissent. C'est pas vrai. Tous ceux qui sont morts, qui ont été torturés, qui ont été enlevés, vendus, etc., toutes ces souffrances-là continuent d'être actives dans le sang des descendants aujourd'hui. Et elles sont actives en les empêchant, pardon, d'être heureux dans leur vie, de trouver du travail, d'avoir de l'argent, de trouver l'être aimé, d'avoir un équilibre de santé même, hein, puisque les tortures ancestrales ont donné des problèmes de santé aujourd'hui. Et tout cela, c'est mon travail, c'est le travail des psychogénéalogistes, de remonter à ces histoires, de guérir les aïeux, puisqu'on parle avec eux, de guérir les aïeux et de permettre à toute la descendance d'être libérée de ce problème, y compris la descendance à venir. À venir. Voilà. D'accord. Et je suis très heureuse de le partager aujourd'hui avec vous. Ok. Ok. Et il paraît que vous pouvez aider à parler avec ceux qui ne sont plus ici, oui, ceux qui sont partis. Donc, si je vous vois, je viens vous voir maintenant, vous allez m'aider à parler avec mon papa, par exemple, qui est déjà parti, ou ma maman, par exemple, n'est-ce pas ? Bien sûr. Alors, s'ils sont d'accord, oui. Alors, au cours du séminaire, vous allez faire tout ça là, ou bien c'est des rendez-vous à prendre pour ça ? Non, c'est-à-dire que le séminaire, c'est quand même un regard croisé que l'on propose avec mon collègue Rabitan, lui avec ses disciplines, moi avec les miennes, mais sur des thématiques qui sont humaines. Qui sont humaines, ok. Et on s'aperçoit que, que ce soit avec sa manière, que ce soit avec la mienne, on aboutit au même résultat, c'est que les personnes sont libérées de leurs problèmes. Ok. Donc c'est surtout là-dessus qu'on voudrait enseigner que l'interculturel, c'est l'avenir de l'humanité. C'est l'accueil, c'est les échanges, c'est s'écouter, c'est pouvoir travailler ensemble et vivre ensemble. C'est surtout là-dessus que ça porte. Mais si vous vouliez que je parle de médiumnité, ça sera plutôt en séance individuelle. En séance individuelle. Oui. En consultation. D'accord, ok, merci. Énɛ́ da. Xó ɔ́ ní ɖɔ nǔgbó wɛ, xó ɔ́ nɛ́ ɖɔ nɛ́ ɖó nǔgbó wɛ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e mǐ ja bló gbenɛgbe ɖo séminaire ɔ́ ɖo samedi e jǎwe bɛ́ sín 9 heures ɖo Calavi, mairie Calavi tɔn sín xɔ ɖaxó ɔ́ sá fínɛ́ ɔ́. Nǔ wɛ bɔ wěma wɛ mɛ, wěma wɛ bɔ è nǎ wlán. Même ɖě mǐ ɖɔ, é ɖɔ jí ɖó nǔ e nyí wǔvɛ́ bó ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖe sín gbɛzán mǐtɔn mɛ ɔ́, wěma wɛ bɔ a ja wlán sɛ́ dó dǎgbó dǎgbó towe gosín fí lɛ́ɛ. Bó ná ɖɔ yě ɖɔ jí bɔ wěma énɛ́ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná yí wěma énɛ́ ɔ́, bɔ fí ɖé ɖe bɔ nyǐkɔ towe jɛ́n a nǎ wlán fínɛ́. Nom de famille towe jɛ́n a nǎ wlán fínɛ́, bɔ nom de famille ɔ́ a wlán kpowun ɔ́, wěma énɛ́ ɔ́, fí ɖé ɖe bɔ è nɔ yi sɔ́ ɖó, bɔ a sɔ́ wěma énɛ́ ɔ́ ɖó ɔ́, é ɖo nyǐnyɛ́ ɖɔ jí dǎgbó towe lɛ́ɛ ná mɔ, bɔ nǔ e ko nyí wǔvɛ́ bó ɖo gbɛzán yětɔn mɛ ɖ'ayǐ ɔ́, wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn mǐdɛɛ mǐ ná sú ali ná. Hǔn mǐ ná ɖɔ kpowun bó ɖɔ jí ɖó, é nyí din ɖɔ jí ɖó è nǎ bló nǔɖévo bó ná zán nǔɖé dandan. Éeǒ, wěma sín nǔ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Ɖó mǐdɛɛ mi ná tunwun ɖɔ jí yědɛɛ ɔ́, nǔwiwa yědɛɛ tɔn é nɔ gbɔnvo kpɛɖé nú mǐdɛɛ tɔn. Énɛ́, mɛ e ka yí gbe bó ɖɔ jí ɖó mǐ ná wa azɔ̌ ɖó kpɔ́. Hǔn ɖagbe ɖé jɛ́n mɔ ɖo mǐdɛɛ sú tɔn mɛ. Mǐ ka mɔ ɖagbe ɖo éyɛ́ sú tɔn mɛ ɔ́, mǐ ɖɔ jí mǐdɛɛ kpó ɖó nukún ná ɖu ó, mǐ ná kplá nú toví tosi lɛ́ɛ bɔ è nǎ ɖu le énɛ́ ɔ́ xá mǐ. Hǔn nǔ e wútu mǐ kplá ɛ wá nɛ́. Nǔ énɛ́ ɔ́, wěma nyí ɖɔ mɛɖé ná yi wlán problème tɔn dó wěma jí sín xwé gbe ǎ. Éeǒ, è ko wlán bǐ xwíí, è wlán bǐ. Ɖě kpo ɔ́ bǐ ɔ́, partie ɖé ɖo fínɛ́ kpowun wɛ ná wlán nom de famille towe ɖ'é jí. Bó ná wlán nyǐkɔ towe bɔ é ná nyí ɖɔ hwɛ wɛ ɖo wěma ɔ́ wlán wɛ, bó ná signé ɖó gǔdo tɔn. Hǔn wěma vovo we wɛ mǐ ná bló gbe nɛ́ gbe. Ényí yě ɖo mi ba wɛ bó ná kanbyɔ́. Xógbe byɔ́ wěma ɔ́ vlafo bó ń ɖɔ è nɔ yí ɖo zɔ hwɛ̌ wɛ a, kabǐ gbe nɛ́ gbe jɛ́n wɛ è ko sú axɔ́ bó byɔ́ xɔ mɛ ná? Ní a sú akwɛ́ a wá fínɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ a yi boutique Océan ɖě ɖo terrain gúdo ɔ́, bó hɛn a sú akwɛ́ towe ɖo fínɛ́ bó ná yí reçu towe. É ka jló we a nǎ nɔ xwé towe gbe bó ná sɛ́ akwɛ́ sɛ́ dó. A nǎ sɛ́ akwɛ́ sɛ́ dó ɔ́, numéro we wɛ. Numéro nukɔntɔn ɔ́ nyí 94 33 78 78. 94 33 78 78. Wegɔ́ ɔ́ nyí 97 08 15 80. 97 08 15 80. Énɛ́ nyí MTN. Nukɔntɔn ɔ́ nyí Moov. Nyǐkɔ ɖě mi ka ná mɔ Yewu mɛ. Ní a ja sɛ́ dó bɔ a ma mɔ Yewu mɛ ǎ, hǔn tunwun ɖɔ jí é kún jǎwe dǎ mɛ wú gɔ́n, mɛ ɖěvo gɔ́n nɛ́ é xweyǐgbe nɛ́. Ɖó mɛ gěgé tíin bɔ mǐ sɛ́ nǔ lɛ́ɛ sɛ́ dó kan jí ɔ́, è nɔ copier nǔ ɔ́ bó nɔ súnsún numéro mǐtɔn, bó nɔ wá sɔ́ numéro yědɛɛ tɔn ɖó fínɛ́. Ɖó fínɛ́. Ganjí, bɔ yě nɔ vɛ́ dó mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ ɖo Hǔn nǔ e ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́ sukpɔ́ mɛ. Hǔn mǐ ná ɖɔ nú yě kpowun ɖɔ jí ɖó ayi ní ɖo te nú yě, bónú è ka ja lɛ́ sɛ́ dó, è hɛn è nǎ lɛ́ vɔ́ ylɔ́ mì. É gló bɔ è nǎ kpɔ́n ɖɔ jí dǎ mɛ wú ɖésú wɛ, è hɛn è nǎ lɛ́ bló appel vidéo. Un ko nɔ ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ gbe ɖɔ jí ɖó ma sɔ́ nɔ mɔ mɛɖé ɖo internet jí kpowun bɔ è nǎ ɖɔ dǎ mɛ wú wɛ bɔ a nǎ sɛ́ akwɛ́ sɛ́ dó e ó. Nɔ ɖɔ nú mɛ ɔ́ ɖɔ appel vidéo wɛ mi ja bló bó ná kpɔ́n ɖɔ jí éyɛ́ sú ján wɛ a jí. Ényí éyɛ́ sú ɔ́ nǎ décrocher, é ka nyí ma nyí éyɛ́ sú ǎ, mɔ ɖɔ jí mɛ ɔ́ kún ná décrocher ó. Hǔn ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó è hɛn è nǎ sɛ́ 30 700. Ɖó fínɛ́ ɔ́, mǐ ɖe tíin bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ frais de retrait. Énɛ́ hǔn 30 700 é wɛ è nǎ sɛ́ dó portable jí. Bó ná ɖo xwí ɖo xwé yětɔn gbe. A wǎ fínɛ́ gbe nɛ́ gbe ɔ́, nyǐkɔ towe ná ɖo liste ɔ́ jí. A nǎ nyǐkɔ towe, è nǎ kpɔ́n ɖɔ a mɛ lě ɔ́, a byɔ́ xɔsá. Mǐ ka ná ɖɔ nyi ɖɔ jí ó, tɛnmɛ ɔ́, é ɖɔ mɛ nabí ɖě ná yí ɔ́ wɛ é ɖɔ. Mi ka tunwun ɖě yědɛɛ nɔ wa azɔ̌ gbɔn ɔ́, é si ajɛ̌ jí é ná gbɛ́ ɖɔ émí kún sɔ́ ná yí ó. Hǔn nǎ byɔ́ mi ɖɔ jí è yá wǔ ná nyǐkɔ mɛtɔn, bó yá wǔ sú akwɛ́ mɛtɔn. A ma tlɛ ɖó bǐ ǎ, bɔ ganxixo e mɛ mǐ ɖo xó ɖɔ din ɔ́, 15 000 a ɖó, a hɛn a sú 15 000 ɔ́ wɛ. Gbe nɛ́ gbe a wǎ wá fínɛ́ ɔ́, a hɛn a nǎ sú ɖě kpo ɔ́. Énɛ́, ɖě mǐ si yɛ dó mɛ lɛ́ɛ gbɔn nɛ́. Bó ní ma nyí ɖɔ jí ɖó dǎ ɖɔ mǐ ní wá bɔ mǐ wá bɔ tɛ ɖɔ jí ɖó tɛnmɛ vɔ ní ma nyí mɔ̌ ó. Hǔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú yě ɖɔ jí ɖó é ka gló we ɔ́, bónú zǎnzǎn gbe nɛ́ gbe a nǎ wá, ní a wǎ bɔ tɛnmɛ kpo ɔ́, a nǎ byɔ́ xɔsá. É ma ka lɛ́ kpo wɛ, è nǎ ɖɔ nú we ɖɔ é lɛ́ vɔ yi hweɖévonu nɛ́. Énɛ́. Énɛ́ hǔn é ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi, tata. O dǎ Kpɔcɛjí Rabitan. É ná cɛ nú mi ɖésúnɔ. É ná cɛ nú nǎjinɔ Maria Dolores. Merci, merci à vous. Et je ne sais pas si vous avez un mot à dire à l'endroit des téléspectateurs pour leur dire au revoir, rendez-vous samedi prochain. Mais bien sûr, mais venez, venez nombreux avec votre famille, vos amis, et nous vous accueillerons tous. Et vous verrez, vous ne le regretterez pas. Voilà. Merci beaucoup. Énɛ́ dǎ. Oui, tata. Mi ná nyi gbe wán sɛ́ dó toví lɛ́ɛ. Mǐ ná ɖɔ nú toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó wá, bónú a nǎ gosín ya mɛ, a nǎ gosín wǔvɛ́ mɛ, a nǎ ɖe wǔvɛ́ sín gbɛzán hwɛ sú tɔn mɛ, hwɛ sú wɛ ná cí te. É ɖɔ caki 30 din ɔ́, gbɛtɔ́ ná ɖɔ étɛ́, caki 30 kplíkplí a? A ka tunwun ɖɔ jí caki 30 énɛ́ ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ gbɛ émítɔn ná ɖyɔ́. Caki 30 énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná ɖyɔ́ gbɛzán towe mɛ, bɔ hwɛ sú a nǎ jɛ hwɛɖée mɛ mɔ jí, a nǎ tunwun ɖɔ jí émí byɔ́ gbɛtɔ́ mɛ. Ɖó gbɛtɔ́ tíin din bɔ xwe mɛ mǐ byɔ́ din ɔ́, é tlɛ ko xa caki 10 ɖo alɔnu ǎ. Bɔ é ka ɖo gbɛtɔ́ nyí wɛ, bó ka ɖo azɔ̌ mɛ yi wɛ, bó ɖo zǎn fɔ́n wɛ. É wɛ nɔ fɔ́n zǎn, é wɛ ka nɔ lɛ́ d'amlɔ có mɛ bǐ xwíí nɔ d'amlɔ có nɔ d'amlɔ. É ma sɔ́ ná nyí mɔ̌ nú we ǎ. Mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí tɛ́nkpɔ́n bó wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo samedi 9h-9 ɖo mairie Calavi tɔn sín xɔ ɖaxó ɔ́ sá, salle des fêtes. Mi wá fínɛ́ ján wɛ ɔ́, a ma tlɛ se français gbe ǎ, nyɛ ɖo fínɛ́ bó ná dó fɔngbe bó ná ɖɔ xó e ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́ bǐ xwíí nú mi, bó ná tín bǐ xwíí mɛ nú mi. Hǔn è ma ɖɔ jí ɖó yovo lɛ́ɛ, mɛ e se français gbe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ tɔn ó. A tlɛ nyí timátisatɔ́ wɛ, a ma tunwun ɖó akpo ǎ, nǔ e sa a ɖe ɔ́, é ɖó ná ná we dɔkun. Hǔn a wǎ ján wɛ ɔ́, dɔkun mɔ̌hunkɔtɔn è nǎ sɔ́ ɖó alɔ mi ɖó bɔ a nǎ ɖu gbɛ tɔn. A nǎ ɖu gbɛ tɔn. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi ɖésúnɔ sɛ dǎ Kpɔcɛjí Rabitan. É ná cɛ nú tata. Mǐ ka ná ɖɔ nú tata ɖɔ mǐ hɛn nǔɖé wá n'i. Xó ma wá ɖe. Mǐ hɛn ɖě wá ní ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mardi, Awǎjijɛ, a ɖo fínɛ́ hǔn. Mardi e wá yi ɔ́, mǐ bló la nuit du vodun. La nuit du vodun hwenu ɔ́, mǐ ɖɔ jí ɖó mɛ e nɔ xo kan dó hwɛndo ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖe kúnnu nú yě bó ná sɔ́ wěma ɖé nú yě. Bɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, un ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, nǎ sɔ́ tata tɔn n'i. Ɖó é kpé wú bó wá zǎn ɔ́ mɛ gbeɖégbé ǎ. Mǐ ka ɖɔ jí ɖó mǐ ná sɔ́ n'i ɖo plateau ɔ́ jí fí. Ɖó wěma mɔ̌hunkɔtɔn, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ONG Vivre Mieux ɖě Dah Mehou Kpɔcɛjí Rabitan kpa acɛ ná. ONG Vivre Mieux ɔ́ wɛ ɖo certificat ná, é ɖɔ certificat de mérite et de reconnaissance culturelle à l'occasion de cette deuxième édition de la Nuit du Vodun organisée au Temple des Grandes Victoires. L'ONG Vivre Mieux décerne à Tata Germaine Amoussouga pour son leadership, son impact positif et ses contributions pour le rayonnement de la culture béninoise. Au nom de tous, nous l'encourageons de continuer sur cette lancée. Tata. É nyɔ́. É nyɔ́. Merci beaucoup. Merci. É ná cɛ, mi kú dó hwɛndo sɔ́ ɖó aga. Mi ɖ'é wú din égbé ǎ mɛ. Mi ka ná lɛ́ vɔ́ bló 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 káká sɔ́ yi. É ná cɛ, mi dó gbe nú Benɛ́toví lɛ́ɛ bǐ xwíí. Ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí wǎn yíyí ɔ́, é jɛ hwɛndo mǐtɔn mɛ byɔ́ ɖ'é jí. Ɖó nú togán ɖésú jínjɔ́n hwɛndo ɔ́ kɔn ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó ɖagbe tín nú mǐ nɛ́. É ná cɛ ɖokpó ɖokpó. É nyɔ́ da, é ná cɛ, é ná cɛ nú mi ɖésúnɔ. Énɛ́ din ɔ́ da, mǐ dó kú nú mi ɖésúnɔ mɛ, awǎjijɛ wɛ tawun. Awǎjijɛ, awǎjijɛ nɛ́. Awǎjijɛ ɖíe fí, énɛ́ awǎjijɛ wɛ, bɔ mi dó ɖó wuntun élɔ́ mi ɔ́, un dó kú tɔn nú mi tawun. Bó ɖɔ nǔɖé kún ka ná blɛ́ mi ɖo nǔmɛsɛn lɛ́ɛ sín azɔ̌wiwa kɔn kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ó. Nukɔn yiyi ɔ́, é ná tíin ná, é ná tíin ná jɛ́n wɛ, bɔ mɛ bǐ xwíí ka ná mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ lé nǔmɛsɛn lɛ́ɛ, jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é kún nyí nǔ bɔ mǐ ná dó vɛ̌ ná ó. É ná cɛ nú mi káká. Merci beaucoup. Énɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ, é ná cɛ. Merci, Maria Dolores, hein. Merci. Merci beaucoup. Voilà. Mǐdɛɛ mǐ ná gbɛ kan dó nǔwiwa ɔ́ nu.